Azul, akka tettwalim la JSK en crise. El Maïda, mon avenir, il faut demander au président. C'est qui Boumechra? Ur nessin ara Boumechra. Redjemi Mɛeṭṭellah sur le banc, c'est mon choix. Zakour, oui encore. Les précisions de Menad. Ayakini akkit deg uɣmis n compétition n wass-akini n lḥedd. Donc, lḥedd, acḥal i takken la date? 26 novembre 2023. Ma d Lmuludya, le MCA s'est fait peur. Voilà. Donc voilà d acu i d-yewwi uɣmis compétition ass-akini, ma tebɣam ad t-id-taɣem neɣ ad twalim le PDF imi ara d-yeffeɣ di le site internet n compétition. Voilà, donc El Maïda i d-yennan mon avenir, il faut demander au président. Imi sseqsan ɣef Boumechra, am wakken ur t-yessin ara. Tanemmirt.